Dem weh yuh call dog, twin. Blessed morning to every viewers, to every subscriber. We deh yah back again, yuh know, people. Yeah man, Blacks, yuh bwoy deh yah. Yuh see weh mi a seh? And today is a very, very special, special day, yuh know. Yeah man, a link up with, mi a explore out yah, yuh know. Yeah man, we mek a lot a link up, but today, yeah man, we a link up with a different YouTuber. So, people, we a keep that as a surprise, yuh know. Yeah man, but right now, we a do some fishing, yuh know. Cause di YouTuber seh, yeah man, him waan come try di fishing, yuh know. So Explorer go carry out di fishing today. Yuh get weh mi a seh, people, but we a look some soldier crab before we go tek on di sea. Yeah man, so stay tuned, man, cause a couple a we out yah today, man, di whole team. Not di whole team, but, yuh know, 50% a di team out yah, people. So stay tuned, man. Heart a love, yuh know. Respect and love. Blessings to one and all. Yard and abroad, big up unuh self, yuh know. Yeah man. Time we nuh see soldier, yuh know. Yuh see mi? And see. See Chin Frost, yeah? Yeah. Long time we nuh see him, and weh him a go barefoot? Pilot dem a bawl fi him from weh day, yuh know. Yuh see mi? Yeah man, and see Explorer out deh so forward. Yeah man, another young soldier, mi nuh know him name. How yuh name, General? Calvin. Calvin. A big man name him have, yuh know, people. Calvin. I'm inna emotion, yuh know. Alvin, Calvin and Theodore. Calvin. Yeah man, so people, blessed morning, man. Just stay tuned, yuh hear? Yeah man, we deh pon some hunting, we a hunt some soldier crab. Mi a catch likkle a dat, yuh see it, cause mi know unu must waan see when di soldier crab a catch, so. Yuh see it, people, stay tuned, man. Heart a love. Keep it locked. Di people. Dem can swim, dem can swim, man. Dem can swim, man. Yeah man, soldier crab hunting, yuh know. Jah know, people, I know mi nuh see one. Yuh know? Mi a look, but I know mi nuh see one at all. Yuh know? Place weh yuh normally see dem, dem nuh deh deh, yuh know? Dem nuh come down plenty yet, people, so it kinda difficult fi find dem, yuh know, but we a go and search, yuh know. Yeah man, dem nuh come down plenty, plentiful yet. We a go and search. Oh, yeah. See, first one a mi spot. The one, eh? Yuh see mi? Big one. And the Wow. Yeah, man. Just spot dem, people, see, eh? First one dat pon a tree in deh, yuh know. Stick up dat one deh, so one deh, yuh know what I mean? Oh, yuh mi see? Yeah. Yeah. Pon a tree in deh, yuh know. Yeah, man, yuh know. Yuh too have no bait, so we a hunt it. Yuh tek up one, yuh see? Yeah, go in there. One for a nest a dem, yuh know. Yeah, man, people, yuh see dem ting yah? Master a disguise, yuh know, cause here with dem, dem stay one place. Yuh see, if dem nuh move sometime, yuh nuh see seh dem deh deh. So, dem will trick yuh dem way deh, yuh step pon dem and yuh walk over dem, yeah man. Master a disguise dem, yuh know, people, yuh see mi? So, yuh haffi look keenly when yuh a search fi dem, yuh understand? Yeah, man. Soldier crab dem name, yuh know, people, so dem move like soldier. Camouflage, yuh know? Yeah, man, people, dem a bite dat, yuh know. Red ants. Kinda walk out a di bush, yuh know. Cause lef Explore over deh like him a find di soldier crab dem. One big cow inna wi way, see him now, mi nuh know him. A small one. Hello, cowie, cowie, cowie. Hello, cowie, cowie, cowie. Him run gone. Yeah, man, wi a go back to di fence, yuh know. Yeah, run a go. Moo. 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 Boy, him buck yuh down, Dan. Yeah, man, see Dan yah. It's wicked, yuh know, people. Yeah, mi did a tell yuh seh a surprise. Yes, di people dem, man, active. Yeah, man, di Dan check in, yuh know, man. And people, memba, yuh know, man, run, run, go over di Dan channel, yuh know, man. That is that, my people. Yeah, man, make sure, subscribe, my man. People, when yuh come over deh, yuh know, yuh done know. Mi a go mek unu know wah a gwaan. Wi have all different kind a fish dem over deh. And yuh know market life. One a di time check out, yuh a go see one vlog a come wid mi and Lifestyle Blacks. Yeah, man, mi a go pon di market, man. Yes, my people, man. A joy. So, yeah, man. Check in. So yuh seh dis a one now? Yeah, man, dis a one artificial bait. Seh barra wi buy dat? Yeah, so yuh have dem big line deh weh can hold barra. Well, di line yah, yuh know, as fine as yuh see it, a rod line, yuh know. And it nuh fail nothing. So one artificial bait already. So how much pound strain? 100 pound test. 100 dis? Oh, yuh a seh to mi? Yeah, 100 pound test, man. What? Yeah, man, a just rod. Wi haffi fret bout fi broke up, dat, yuh know. Explore one here. Rest a dem round di corner, yuh know, people. So wi soon meet up. I guess dem a come round and seh, yuh see mi? That is that, my people. So yeah, man. Stay tuned fi di journey, yuh know. Epic, epic. That is it. Up a top. Boss, yuh know. But folks, yuh find dem, man. Man, dem find it, people. Yeah, man, people. Mi get a exciting news, yuh know. Explore Jamaica seh him see a bungle a fish round yah so. Eh? Weh him go tell mi dat fah? Now fi go tek up two a dem. Yeah, man. See wah a gwaan deh. Wi and DJ Wicked Vlog out yah. Same way. Yeah, man. No, man. How dem Rex up deh inna di store? Apple. Apple. Yeah, man. Wicked, him seh yuh haffi go inna di water, yuh know, mi Dan, so. Yeah. Yuh see mi? Unu see dem same way? Let dem move, go. Unu see dem? Unu see dem? Man, Wicked seh him a carry in sitten, so yuh soon know a wah, yuh know. Him a carry in sitten, him seh. Yuh see mi? Di dancehall barra dat cyaan ketch enuh, folks. 100 pound test, di dawg seh deh pon it, yuh know. Yeah. Rod line, yuh know rod, through a rod line. Yeah, man. Whole team out yah, yuh know, people, see it deh? Every man a try dem luck. Yuh see mi? Yuh waan know wah out deh? Alright, yeah, man. Show unu wah out deh a gwaan, dem seh. Di bait drop off? Alright. Yeah. I know no man cyaan show out deh. Yeah, man, I show it. Alright, people, man, so him a show unu wah out deh, yuh know, 'cause now no man cyaan show wah out deh yet, yuh know. Jamaica Lifestyle seh him a show wah out deh. But Explore seh him a show wah out deh, and Wicked seh dem a show wah out deh. So wi a see who a go show wah out deh. Yo. Hey, snapper! A snapper? Chin catching new rosas. Chin a sure seh a eat something. Man, nuh tell yuh, man. Yeah. Nick, unu see wah out deh, nuh mek nobody see wah out deh. Snapper. Yuh nuh know fi tek yuh time, man. See, look, man dem a gwaan. Snapper, man. Dawg, one bigger man. Yuh see? Two snapper. Di two young man dem strike, yuh know, people, watch ya. Yeah, man. People, mi see Explorer hook fish likkle while and a let him go. Mi? Hook, once him hook. Once him hook, him get knock today. Sitting round it. People dem a miss. Eh? Woulda drop out a him mouth. Dem a miss, man. So mi nah get no pick. A lucky mi nuh lucky. A weh yuh have pon it? Soldier crab? Di shrimp? See? Oh. Look these fishes, mi see a man catch pon hook. A wah dis, my youth? Poison gripper. Poison gripper? Yeah. So if him juke yuh, poison? Yeah. Yo, di man hook dat wid di big hook, yuh know, big all di fish, yuh know. Watch ya. Him mouth big, man. Yeah, use him. People, we go down deh so look while and it a fail, yuh know. Man seh him a go draw up something, but nothing nuh come up. Nothing, no people. Come back wid empty bait. Yeah, but never too late fi a shower rain, people. Yeah, man, people, memba epic catch and cook today, yuh know, man, yuh see it? So, we a go pon di rock, our regular spot weh we know seh something haffi, yuh know, happen. Yuh see mi? So we out here, man, heart a love, man, yard and abroad, big up unuh self, man. See dat every time. Big up di whole Jamaica Lifestyle Blacks family. Yeah, man. As always, see di loyal comment dem, unu ever give to general. So big up. Big up. So unu gwaan keep it locked, yuh know, people. Yeah. Out here dis location now, people. First, mi a come a dis a one, yuh know. Good look now. Yuh know, so shallow. Yeah, man. Yes, my people, mi just a feel a vibes yah now. Reach a spot. Weh a seh? Wicked. Yeah. Yeah, man. Yuh nuh catch nothing yet, yuh know? Oi, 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 oi. Cause some man hear a man seh, "Oi, oi!" And run look why. Come here, man. Weh yuh catch? Yeah. That's all. Get to it, we a go see. Oh, we a go see. Oh, the high rock, yeah, yeah, man. This yuh fi show something deh for now. See deep water. Yeah, man, show yuh skills out yah so, yuh know, wicked. Yuh cyaan forward inna explore place and nuh prove yuh, di water calm today. Some dem seh, "You see somebody only trouble or something." Dat mean seh pilot dem out. Yeah, man. Pilot dem out, yuh know, people. But people, keep it locked, we out yah. We out yah, we out yah. Who nuh catch no fish, nuh nyam no fish. Dat dem seh. Yeah, sir. Stay tuned, yeah, people. Yeah, man. People. Yeah, man. My first throw yah now, yuh know. And yuh know my first throw a my luck throw. So see it deh? Out deh. Out deh. 10 pound. Yuh so deep, yuh know, bredda. Yeah, man, 10 pound, yuh know, man. Wah gwaan deh? Wah, Jack? Bop, bop, bop. Jack Father Chin. Take him up, Chin. Blop, blop. People. Yo! Bredda Chin! Yo, dem man ya come fi mission, yuh know. Yeah, man, Father Chin pon di mission. Yo, some man dash dem one grip already, yuh know, nothing more, yuh know. But him catch poison snapper, like mi know di fish weh name poison snapper. Where's the poison snapper? Poison snapper. Yo, poison snapper. Yo, I wonder if mi miss him, folks. Nice pilot. Wonder if mi miss him. Feel like mi. Conga Tony. Yeah, how yuh feel seh? Shorty Joe. I mean, Shorty Joe. Dem feel mi nah catch nothing. Yo, mi catch fi yuh own inna mi boss. Yuh nuh haffi worry yuhself. Mi haffi think bout mi friend, yuh know, so mi catch mi friend own first. Alright. Bwoy. Blue Mountain Kitchen, a seh mi fi bring pliers fi tek di hook out a dem mouth when mi come a see, but mi nuh bring none. Watch yah. So easy come out, man. See yah? Yeah, man, nice likkle catch, though. Mi secure my own, yuh know. Dat can put pon bread. Folks have. No. Yeah. Jack. Like him big. A parrot. Butterfish expensive. Expensive. Expensive fish. Wah? Rock Island. A Rock Island, oh. Butterfish. Expensive fish General catch, yuh know. Yeah, man. See deh? Eee. What this, man? Feel nice. It nuh big still, yuh know. What this? Mumma! Yuh see him? Mumma! Chub, yuh know. Him drop off inna box. Mumma! Yo! Jesus Selassie, bwoy. Nice chub, yuh know, bwoy. Jesus Almighty. A chub? Yuh see him? I wonder if it's a bed a dem down deh. A my line hitch up pon, man. Yuh see him? A same ting reach mi. I see. So when my line stuck, yuh know seh it come like di fish never drop off. Under di rock deh so him gone, yuh know. No, him drop off. See, hook dem come deh. Out there! Out there! Chub! Alright. Dat one yah nah drop off. A bigger hook yuh use? A bigger hook? If what? No, man, a seagull dat, man, dat big. A some likkle brown bird. Hold him up, mek wi see him, folks. Explore. Mama Jack. So chub a bite then. Bombard. Mi friend catch a fish fi mi, yuh know. Oh, a cameraman own dat. Mi tek yuh butterfish. Mi tek yuh butterfish, sir. Mi tek yuh butterfish, yuh hear? One more, people, he dance. Chub, yeah, man. Under rock him a go, yes. Right inna likkle basin yah then deh. Inna him tail, yuh know. Mi a send him out. Mi a dash him back. Unu a go sit deh? Unu haffi set him before him dead, yuh know. So unu talk if unu want him. Pass him for. Weh? Pon mi line. People, mi haffi let go dat, yuh know. Small. And a him tail him get it. Vokes, whole a chub. Again. Dat one deh fi mi. Mi finally get one. Finally get one. Mi nuh get nothing yet, people. Finally get a fish from mi friend. Finally, mi friend offer mi a fish. Gwaan scale di fish, yuh know, dada bwoy. A roast dem a roast same time, yuh know. But mi cyaan bring up dis. Mi cyaan carry up dis. A wah gwaan yah so? Bumbo! Him big, yuh know, Vokes. But mi cyaan bring him up. Nuh badda want yuh fish. Yes, I. Sweetness dat, yuh know, mi friend. Father Chubbs. Ball, him cyaan go deh. But him cyaan go more yah so. Tek yuh foot off a mi fish, bwoy. Yuh nuh easy. Di man a step pon yuh food. Yuh a idiot. Cyaan see big man food, bredda. Watch yah. Wicked is evil. Peace. Yo. If it's evil, peace, yuh haffi eat. Yeah, man, people, yuh see dat? Chub dem a bite, yuh know. Yo, mi boss. Gwaan go scale di fish dem. Yuh nah scale di fish dem, bredda? Yeah, man. General dem deh, yuh know. Yeah, man. Alright. No, man, dat cyaan use 'cause water calm. Yuh hold something, Vokes? Wonder a wah dis? No, sir. Conger Tony. Dis a no shorty Joe. Wah? Unu think mi done? Just a come, man. Yeah, man. People, look pon him. Beautiful. Beautiful, beautiful. Alright. Two clip fi di dog. Yeah, catch two clip fi di dog. See di people? See mi three dem already, yuh know. Yuh see mi three dem? One chub, one conger Tony. Two conger Tony. Yeah, man. Jay a go and scale up di fish, him a defend fi him, yuh know, him smart. Yeah, man. Father Vokes. Hold a next chub, look a while. Yeah, man, we a kill dem up, man. Is it today? Yeah, come on, Papa. Is it today? As we tell them before, you hit it. Yeah, man. But some man nuh catch still, but dem a eat same way. Yo, it's wicked. A yuh man a talk. Send out di rod dem done. Ah. Ah. Cyaan talk to mi boss when dat come in, yuh know, yuh know. 20 pound, di man seh, yuh know, sir. Alright. So people, yuh know, stay tuned, yuh know. Yeah, man. It's a chub, man. Tek him up, up, man. Whoa! Muckers! Muckers! Yeah. I know him haffi tap him nice out yah. Muck man! Muck man! Tek him up, mek mi see him deh. Mek di world see him. See dat, people? Muck man, yuh know. Strike! See dat? Mi haffi hold on pon dat fish yah. Yes, Muck man. Hold him up. Mek di world see him deh. See him yah? Yeah, man, people. See, nice fish, yuh see it? Deh. Bwoy, waan see him, yuh know. First pilot. Close, close, close. First pilot. Bring it up, di man dem waan see pilot. Wah happen to yuh? Yeah. Yuh see dat chicken? Pilot, yuh know. When him ketch one, dem deh stuck pon him fi di day, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, people, we out yah, yuh know. Yuh know? Fishing, fishing, fishing. Yuh know? Yuh done know. Come, carry him come. Carry him come, Juvenile, yeah. And all sitting, smiling. Yo, we a go look deh. Look myself. Nah, clock myself with dat one. A wah? Conga Tony. Everything a drop and drop off, yeah. Nothing more nah drop off yah so, man. About 25 minutes left, yuh know, so. Yuh know? Yeah, man, see in deh. Sorry, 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 Muck man, sorry. Sorry, brother. Sorry, Muck man. Yuh know? A wah him, Vokes? Parrot? Or a Conga Tony again? Woo! Yeah! This a mine. Mi see mi catch one yah, and it's a nice size one. Ah. Woo! Like going to fall. Wah? Yeah, they not peeps. This is sweet. Look at that. See that? All right, it done hooks up, yuh know. A wah? Goat parrot, hog parrot. And a hog parrot. Yeah. Vokes have luck with dem fish, yuh know, hog parrot, yuh know. Dem get big, Vokes. Hold him. Hold him. Yuh hold him? pole, I was sinker and bait. And bait, people. Yo! And mi a seh, a what yuh want him? No way, bull a bait. Wicked! Mi broke, mi Wicked! A why dem inna fight yuh so hard, bredda? No, sir. Eh? Finally broke mi dux. Broke yuh dux, mi don. Yeah, full all him belly off a mi. Yuh seh, "Nyam, nyam, nyam." Sir. Eh? Yeah. Yeah, man, wi haffi show Swicked fish, yuh know, man. That's true, man. Ah, finally a jack, yuh know, man. Yuh see that? Yeah, man. Cause get weh fish nuh count, yuh know. Mi seh, peeps. Get weh fish nuh count. Dux, yuh know, man. See that? Yeah, man. Finally. See that? Out there. Explore gone go look stick fi wi roast di fish dem. Yeah, no, man. My doctor nah roast, yuh know. My doctor go pon fridge. Yeah, man. People, mi can't talk so boasy. I just what two, one likkle ming ming, one likkle bang bang. Yeah, man, mi people, so after di fishing, yuh done know, wi a go do some roasting a di fish. Yeah, man, yuh see weh mi a seh? So, mi think fish deh yah weh everybody can get one. Yuh see weh mi a seh? See wah a gwaan? Yeah, man. Everybody can get a fish, so wi a go roast up some fish yah now, people. Yuh see mi? Yeah, man. So. Yeah, man, people, so. Yeah. Washing on haffi gwaan same speed, yuh know, nuh throw a two likkle fish, yuh know. Yeah, man. Throw out that. Yeah, man. Then yuh throw dem yah, yuh know. Throw up dem yah. Yeah. Yeah. Yeah, man, people. Give dem a wash. How much money yuh lost last night? So wah gwaan, people? How much money yuh lost last night? Just a small likkle catch and cook wi deh pon, yuh know, people. Yuh see mi? Catch and roast. Still catch and cook still. Yeah, yeah, yuh see mi? Yeah, man. Eh? See wah a gwaan, people. Yo. Blacks. Yeah, man. Fish. So this a fish season, all purpose, people. Yuh see mi? And wi haffi add salt, 'cause yuh haffi have that flavor deh, yuh know, people. Di man dem call wi out a bed early from morning. Wi nuh eat nothing and di man dem a keep wi no, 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 no. So wah a gwaan, yuh know? No eat nothing from morning. No eat nothing from morning, fi true. No eat nothing. Yeah, yeah, come on. Yeah. Memba seh a fi yuh video, yuh know. So, oh, a Swicked. Oh. Oh, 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 oh. True mi hear seh memba go over, him can cut out that part still. Yuh see mi? Yeah, man. Mi think a yuh phone yuh have a seh memba go over. Explore Jamaica, yuh know. Yeah, man, people, so. Done know. Then I go put some butter pon di fry. Yeah, man. So it nuh stick. Sometime wi mix up di butter wid di seasoning, yuh know, people, but that a fi professional use only, yuh know. Yeah. This a quick thing. Yeah. Yeah, man. Rough it out. Quick, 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 quick thing. Yuh know? Jamaica lifestyle, black people. I go Yeah, man, some of the best Mobay style of fish. Yeah. Yuh see mi? Yeah. Look how most, look how most the whole life I paper done and yuh nuh put nothing pon it. Who, mi? And mi gwaan so good, bwoy. Mi gwaan so good, bwoy. Jamaica lifestyle, no black jack, bwoy. Yeah, gwaan so good, bwoy. Yeah, man, dem chub yah nah go tek long fi roast, yuh know. Mi haffi re-wrap him 'cause him broke. Di foil paper break, people. Yuh see mi? See it deh? Foil paper break, so mi haffi go rewrap it. A much man catch this boy? Mi haffi go get chin, please. Yeah, man. Chin know seh. Chin know seh woman a time pedal him pon di way, yuh know, so. Okay. Yeah, man, watch out again. Yeah, people. Yeah, people. I just see we nuh need salt. Yeah. Before salt and then Natural from di sea, yuh know, people. Yuh seh before salt mek exist. So dem nuh seh sea, di world born wid di sea exist. But we used to nyam fresh food before salt food come in. Never used to nyam it. And my grandmother dem never used to nyam it. What? We nuh born come see salt a world, man. Yeah, man. Wah yuh a seh? How yuh catch fish? When yuh catch that, man? Wing? Yuh see him a spread him wing like him waan fly. And di man catch something. Chin a gwaan like him a scammer, yuh know. All di likkle man fish a scam. Chin. Chin. Yo, yuh see when yuh go up, yuh see like yuh go back up to gas station, up to man, to di front a it. To up to. No, man, yuh nuh haffi go deh so, man. Right? Yuh sure? Yuh sure that one here? I grab a more and jump. Yeah, man. Yeah, man, people, memba, yuh know, it's a quick roast, yuh know. Catch and roast, yuh know. So, this a fire yuh all waan cool down, yuh know. Yeah, man. Fire yah red hot, people. Yeah, man, di fire red hot, yuh know. Yeah, man, people, so see di fish deh a roast, mi peeps. Yeah, man. No joke out here, yuh know, people. Just a quick catch and roast, yuh see mi? Yeah, man. See di rest a team deh deh so. Yuh get wah mi a seh? Yeah, man. Calvin, yuh hungry? Yuh hungry? Alright, sir. Dat yuh seh? A nuh bawl yuh a bawl, though. Partner, Guzu Bounce and di Father Rock. So mi gone uptown and di fire shot. See di people? Watch out now. General in di way across, so dem go a shop and a come back. Yuh see mi? People, quick catch and cook, yuh know. Nothing too bossy, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, nothing too bossy, yuh know. Climb. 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 Calvin. That's it. Watch out. Yeah. Alright. Explore dat, yuh know, people. A sample fish, yuh know, people. One piece of little man, yuh see, man, this is another. Yeah, man, a weh a do, we haffi, well, we anxious eat dem, and think a bwoy fi catch dem. I got one look when I catch them. Yes. Alright, people, mi a tek a close up. And di one weh mi catch a hospital. Close up. Yuh see mi? See close up, people. Yeah, man. Fish dem deh, man. When yuh ready, yuh come tek up fish, man. Yeah, man. See it, eh? Tell yuh bout yuh point fingers. Mi tell yuh seh, yeah, Mister Point Finger, yuh know. Yeah, man, bad we roast, yuh know. Bad, bad we roast, people. Right over there, so. Yeah. Video personal. Video personal. Video personal. Time fi get down inna him, yuh know, people. So wah gwaan, people? Mi like when unu see di bone, yuh know. Just tek a piece and People, yuh know long we nuh eat chop. Cause Jesus share bread fi Yuh done know. 1,000 people and left over left, yuh know, one slice a bread. No, that's what I'm telling you, yuh a wicked, yuh a wicked chef now. What mi get is that? Just knock up on this and bad so. Yeah, man, just butter and season, man. Yeah, man. Just butter and season. Yes, people, no salt. Yeah, man. Just Maggi seasoning. Muck, man. Catch a giant idea, yuh know. Yeah, man. Muck man a star over di people. All a dem a lead mi by far, yuh know, all a likkle juvenile, yuh know, people. All dem man a catch a Yeah, man. Seh yuh a him boss, him a mek yuh nyam a big fish, yuh know. Nice link up. Yuh waan nyam two fish, I want nyam. Fish bone. People. Yeah, man, fish bone, yuh know. Yuh know long we nuh slam fi one chop. Long time. I'm gonna have to put it. Come here, put it down. Yo, yuh want this? What's it, huh? What yuh seh? Man, you want to say like that? Licking file paper. Yeah, man, people, it's good, man. As mi a seh. Bwoy, Jay, yuh salt, every man nyam three and four fish. Every man. A look. What yuh seh? Short Boss, what yuh seh? Back to di fishing. Bwoy, mi woulda do a night vlog tonight. Back to di fishing, eh. Joe, people, mi seh, water inna di bokkle, yuh know, and Vogue seh dat di water deh too hot. Explore seh dat too hot. Man. Dash yuh water and go full back di bokkle. When yuh look, yuh go out a pipe, no water nuh deh a pipe. Wicked! Just a likkle touch I link up this dawg and a nothing too tough. Next time it all larger. Short Boss! How much hook yuh have pon yuh line? Alright, Joe up two fish wid dat. Be a bump deh pon dat line deh. Calvin. Yuh cyaan bring up dem deh fi mi, bredda. Mi cyaan walk pon di stone and mi boot done, dawg. Yo, mi seh every time yuh so, that's mi looking like somebody a call mi. Remember all time mi deh a rock, yuh know. One night mi deh a rock. Yo, yo, Jay, yuh get di smallest fish, but good things come in small package, yuh hear? Where yuh find that? Nice snapper. One snapper. Oh, bwoy, carry mi something. I'm a snapper that, bwoy. Yeah, yeah, go tek up mi sir. Go fi mi snapper. Yeah, can't do it. Yeah, can't do it. Yeah, man, my beautiful babes. Out and live, we out here, man. Yeah, man, back to another end of another video. Yuh see weh mi a seh, people? Yeah, man, it was, yeah, man, it was epic, man. I love the day, yuh see it, people? Everybody come out, catch something. Yuh see weh mi a seh, everybody eat something, yuh see mi? But it was just a simple link up, yuh know? But we plan overnight. Mi Explore Jamaica TV, DJS Wicked Vlog as well, yuh see weh mi a seh? So, we people, just look out, man. Look out fi di real thing coming, yuh know. Yeah, man, cause we a go pon di drawing board, yuh know, yuh know. So, we coming here to do wid a banger. So, people, just go and keep it locked, yuh know, to di channel, yuh know, people. Memba, yuh know, man, subscribe, yuh know, man, like di video, share di video, yuh know, people. Yeah, man, yard and abroad, big up unuself same way. Yuh get weh mi a seh? Heart a love, nuff respect, nuff blessings, yuh see it? So until next time, out there.